Gabli kam yom. Wen hasa Nasir kan shoran lay wenum kan katalu, el kan kharabu Nasir. Talata tunfar del el katalu nas fi Law Nuer u fi Nasir, fi Akoba. Hasa huma nusah? Ma nusah. Titlabbatu wala intu Nuer al fi Juba bititlabbatu wara Salva Kiir zey al haramiya. Intu ma rujal. Ana lela hanada gidamak de kan katalu zoli, kan katalu wad baladi. Wa hata lo nashufu hu galtan, ma barda. Hatta lo hu galtan, ana ma barda. Lakin intu dahaitu bi awlad Nuer. La intu ya Nuer, intu dakaltu nafuskum fi warta. Ma Dinka, ma arif tagodu wen fi Junub Sudan. Ayi haja amaltu bilahikum. Rabbana da gaid. Wa ayi mara Junubiya min Junub Sudan, min abna Nuer, kan mara kan walad, nasallu ajl watanna ka Junub Sudan. Da watanna nihna, mush watan Salva Kiir barau, Dinka barau. Da watanna nihna, nihna 64 gabila. Ma gulna watan wahid yakun watan nafar wahid, Dinka. Salva Kiir yahkim hu, rajil bitu yahkim hu, yajib khalu hu, yajib wad ukhtu hu, yajib walad ammatu. Hukum da kursi da hak Dinka? Hak Salva Kiir, hak kashum betu hu Salva Kiir? Junub Sudan hak Salva Kiir? Ma haggana kullana. Junub ma hak Salva Kiir, ma yastamaruna istimar. Nihna talana min al Arab, ma saddaqna, talana min al shamal, mashina al junub, lisa fi nas gaid yastamaru fina. Le? Salva Kiir da Junub da haggu barau? Hag Dinka barau? Fi 64 gabila fi Junub Sudan. Al bagi del wen? 63 gabila da wen? Ma tabiin Junub Sudan? Kulukum khaifin min Salva Kiir intu? Wala khaifin min bagi Dinka? Gushu Dinka del, khali yimshu makan ma dairin yimshu. Wa khata la Junub Sudan da, lo fi haja zai ma fi wahid Dinkawi gabi muaffin gaid yagul gal Junubin del ma fi dai yajibum fi Junub Sudan. Nihna jin Nuer del bezat ma takhafu min had. Biniju fi fog ras ummahatkum, fog ras abbahatkum, nagod lekum fi Junub da, fi enkum, fi galibkum juwa. Alela akal maakum jamba. Alela ja akal maakum jamba ashan katal awlad Abyamna. Laman katal awlad fi Nasir, intu kuntu wen? Laman katal ayal fi Koba, kuntu wen? Laman katal ayal fi Malakal, intu kuntu wen? Le ma kan jitu? Kan titkallamu. Titbaku intu zai shuffa. Laman yajikum har wahid bititbaku zai shuffa. Anihna Nuer del nas indana galib. Amna katal atfal abriya. Madam biga fiu katal atfal abriya, awladna fi. Nuer del ma wildu. Nuer del walidin atfal rujal shuja'an. Ay rajil fi Junub Sudan da, Dinkawi katal zolu ma yakhaliu. Intu shakartu nafuskum, intu munu intu aslan? Le munu zatu kalam gaid tasawu da? Al fawda da kulu le munu? Nihna nawarikum ay mara tabe le Junub Sudan, mara min 63 gabila al fidlu del. Lanu hasa kum 64 gabila, talana Dinka fog bara. 63 gabail fi Junub Sudan del, itwahadu billahi. Itwahadu billahi, khallu, talau Salva Kiir da min al hukum nihai. Ma yakun gaid tani aslan. Salva Kiir da afarit hag al Arab al fidl fi Sudan. Lanu lisa bistamar bagi nas al gaidin fi Junub Sudan ala maslahat awladum. Biga ikhtiyar ma fiu nafa tani. Biga kullum ajaiz ma minnum nafa tani. Intu bal ay zol fi Junub Sudan gaid mitabi le Salva Kiir, Salva Kiir indu shunu? Biga rajil da indu Alzheimer. Al hukum zatu fogu ma nafe. Zol indu kam 60, kam 70 sana. Intu tari le hukum ma 80 sana. Bikun indu mukh tani shagal bishtagil. Intu al gaid tishtagalu bes wara Salva Kiir de, intu kulukum haramiya. Arfin Salva Kiir biga zol kabir, u biga zol indu Alzheimer, ma bifakkir zatu gaid yagul fi, ma indu mustakbal. Lo mat al yom Junub Sudan de bifdal shamma. Lanu kulukum al gaidin fi Junub Sudan, kulukum ibara an haramiya mutlamin u biyakulu fi hag al nas. Intu ma rujal kilab. Ma gul 63 gabila nafar wahid yahkimkum. Dinka yahkim arba, sitta, ya akhi malkum ya akhi. Dinka wahid yahkim 63 gabila. Ha? 63, 60 gabila. Ma gul nafar wahid yahkimun. Alela biga lom har ashan katal wala yal Abyamna. Itbaku al yom ashan katal wala al yom yal Abyamna. Zaman katalum fi Nasir, jadawum fi nar, haragum be chemical. Le ma fi zol ja baka? Ma galu Nuer katalum? Yani nihna dahaya bitakum fi kullu sana, nihna dahaya bitakum. Nihna ma dahaya le zol. Wa hata la ay Nuerawi. Inta min Nasir, inta min Law Nuer, inta min wen wen. Ay haja Dinkawi lagi fi dhul, aktulu. Ma takhali Dinkawi yatir kida ke yimshi be jai nihai. Ay Dinkawi inta lagitu, akhud haggak minnu. Min Abyamna, min wen, min Kayam Ratal, al muhim bas yabga Dinkawi bas. Al muhim bas yagul ana Dinkawi bas, ma takhallu. Maagula kullu marra bas yaktulu awlad Nuer, zambum shunu Nuer? Amalna lakum shunu nihna? Maagul dawla wahid fi Junub Sudan de kullu yakul jisim nas ze da. Intu le gaid titbaku ashan nihna Nuer, ma nihna agwiya. Nihna Nuer de rujalna shuja'in, ma khawafin zayyakum, bitakulu fi al-akil al-nadif, wa nihna gaidin fi al-khala, iyalna bitjara. Min ma al-harb da hasal fi Junub Sudan, infasalna min al-Sudaniyin. Ma ithanena wala yom bi awladna. Iyalna ma hasal yom gadu fi bet yom murtahin. Rujalna bitjara, awladna jarin, rujalna jarin, ummahatna jarin. Wa Dinka murtahin fi Kampala, gaidin mustarin fi shigag be gurush Junub Sudan. Al petrol da haggana nihna nas Bantu. Nasir indu petrol. Dinkawi indu shunu fi Junub Sudan? Ghair al ful ma indu shei. Indakum shunu intu Dinka? Petrol fi Nasir fi, petrol fi Bantu fi. Wa nihna indana petrol muta'ani'in, wala nas ma indum biyakulu fi haggana. Ma akhir nihna kunna gaidin ma shamalin, kan ma kunna gaidin ma Arab ahsan ma jina nihna kunna, nihna Junubiyin. Nihna lama kunna, kana kunna ma shamalin ahsan min 95% kunna kweyisin shuwaya. Infasalna, amaltu lena shunu intu? Ghair ma dayyatuna wa dammartu awladna kullu. Intu khalletu rajil fi Junub Sudan aish? Khalletu Nuerawi aish? Indum jana, telgu jana jadid wildo, la ana arifu indu tar maakum, bukra beji besiddu. Kataltu, ma khalletu walad, ma khalletu bit, ma khalletu mara. Shamalin zaman, zaman kan biharbu maana fi Junub, biharbu ma abbahatna, ma kan katalu atfal. Bigtasibu fakat, binhabu hag al-nas fakat. Lakin intu amaltu shunu fi Junub Sudan? Bara nihna talahna amaltu shunu? Kataltu atfal sugar abriya. Al-lela da, al-lela da, ashan Dinkawi wahid, ashan Nuerawi katal Dinka, al-lela biga lekum har. Ana mabsut al-yom, wallahi mabsut, umbara nom Allah ma numta. Shufta suwar hag nas Abyemna munashirin fi Facebook, nas Abyemna matu, ana mabsut. Tani bukra iya Nuerawi yalga Dinkawi yaktul nafsu, yaktulum, yahafirun fi wahda, yamul lum ibad jama'i. Al hum dairin khali yasawu wa amala fi Nasir, wa amala fi Lou Nuer, yasawu fihim tani. Ma binakhaf min ayyi zol tani. Ma binakhaf min ayyi bashar. Khashin minu? Nihna munu al khashin minnu? Indana munu laman gaid yagul lena sanad nakhaf minnu? Munu nakhaf minnu? Wala dawla munu nakhaf alau? Khali yitdammar al-Junub da, khali yitdammar, nihna namshi mahal ma dairin natla fogu, binamshu. La nihna la murtahin fi Junub Sudan. La ummahatna murtahin, la abbahatna murtahin. Ad-dawla da biga ibara an Junub Sudan hag Dinka fakat. 63 gabila ma indum hak fi Junub Sudan. Dinka hum al indum hak. Dinka hum al indum hak fi Junub Sudan. Junubiyin kullu, 63 gabila fi Junub Sudan ma indum hak. Le? Le shunu? Nihna ma nas? Ma dairin naish wa nihna? Ma dairin nit'allamu? Kef yani ma nit'allamu? Kef yani? Dawla wahida yamshi yahkim ad-dawla, wa inu zai al-janiyin fi Sudan al-hakmin al-balad da umurum kullu, afarid al-Ingiliz al kan bistamru fina umurna kullu. Lakin gulna ma dairin, madam nihna talana min al-shamaliyin, al biju khalina nitkatal ba'dna shunu? Lo ma intu ma aghbiya mu'affirin waskhin. Al-petrol mustafid minnu munu? Ma shamal. Al-mustafid min petrol munu? Ma Junub, ma shamal Sudan. Nihna mustafid min petrol nihna? Ma indana petrol mustafid minnu. Al-hab al bilgu da biyakulu Dinka. Ya Nuer ja'anin, al indu petrol ja'anin. Ya akhi, alaikum Allah, khafu Rabbana sidkum. Khafu Rabbana sidkum. Junub da ma hag nafar wahid. Dairin nakhrabuha, nakhrabuha, jed jed binakhrabuha. Zai ma hasa gaid yakhrabu fiu. Bukra fi Nuerawi tani biji bikatil bagi al fidil da. Wa hatta lo intu gultu nas Abyemna katalo wala khara. Laman gaid katalo fi Nasir kan intu mabsutin yani, kan intu ya Dinka? Kuntu mabsutin intu ya Dinka? Wa hatta laman shuf Dinka tagul ana baktulu. Intu le intu tagulu shunu intu le Nuer? Yani katal iyal nihna Nuer har, ma kataltum fi Lou Nuer fi Nasir kataltum, fi zol sa'alkum? Ma fi zol baka. Ma bakena gulna wai wai, la. Kataltum fi Lou Nuer, ma fi Nuerawi fatah khashmu gulna wai wai, ma fi zol gal wai. Al-lela biga mot nas Abyemna waja'kum intu Dinka? Ha? Al-lela mot nas Abyemna waja'kum intu? Abyemna del Junubiyin wala ma Junubiyin? Ma zai yani nihna Junubiyin zayyum, katalum al-lela, al-lela har alaikum intu Dinka. Kullakum ayyi Dinka wa tara bitbaka, katalu nas Abyemna. Yom gaid katalu fina nihna Nuer, kuntu wen kan? Kuntu dasin nufuskum wen kan? Intu kuntu kan gaidin wen? Al-hasa bititbaku al-yom. Wa hatta ayyi Nuerawi, ayyi Nuerawi dakhal ma Salva Kiir da katal Nuerawi, gariban haggu biji. Ayyi Nuerawi katal awlad Nuer al-abriya, garib da haggu biji. Ayyi Nuerawi katal jana Junub, jana Nuer, haggu biji. Ana al-yom, ana la zalan innu al-lela da awlad nas Abyemna katalo, ma shughli. Yani gaid katalu fi awlad Nasir. Ma fi kan zol marak barra kallam. Ana bitmutu ibara an ma nas fi Junub Sudan. Nihna ma nas fi Junub Sudan. Nihna wafin kan nihna Junubiyin del, nas Nuer del, nas Nuer ma nas. Denkawi yatla fi live yagul gal Nuer del hagu Rabbana ma jabum fi dunya. Hey, nihna gaidin fi rusenkum. Dakhilin dakhil rusenkum, dakhil butunkum ya Denka. Ayy Denkawi wala Denkawiya wajah al kalam da yaji fi al muwajaha. Wa hata la lel wa nihar banabis. Denkawi makil mau jamba bilgani ana mau. Ana ma bakhaf la min mara Denka wala min rajil Denka. Ana Nuerawi hurra, galbi da har, ma bahib inu haja bistagil Nuer. Ana biji wahid min Junub Sudan, ma bahib haraka biktul Nuerawi. Gulna nihna siyasiyin kan nihna ahsan nagulu kalam wahid. Nagulu nihna Junub wahid, yad wahid. Lakin ma dairin yad wahid ma ayy Denkawi wisik. Denkawi fi live da shaifni ana fi rasu. Ana ma bakhaf min zol. Ma bakhaf min ayy Denkawi. Denkawi indu rai, khali yaftah khashmu. Abiy Namat indu rai. Da dakhil Bahr el Ghazal juwa, nihna fi batun Kwajok, nihna gaidin nakhush juwa Kwajok. Bahr el Ghazal mahal Denka zatu gaidin fogu binakhush fi gharib da. Mush Kwajok bitakum gaid tagulu Bahr el Ghazal da binadammiru lekum zai ma intu dammartuna fi Junub Sudan, dammartu buyutna, wa dammartu awladna, wa dammartu ummahatna, abuhatna, umur da kulu binitzalla tahit Denka. Nuerawi shaif al live da, yarif inu inta bil munasaba, ayy Denkawi. Khali yamut zai ma nihna mutna marra al fat, kunna gaidin nitbaku sena al fat. Sena da khali 2026 da, khali yabga le Denka. Sena da khali yabga le Denka dor da. Mush yakun le Nuer baram yitbaku kulu sena Nuer bitbaku. Sena da khali Denka yabku dor da. Wa ayy Nuerawi nadikum tawsiya. Ayy Nuerawi sena da dakhal fi al harib, katal Nuerawi ma Denka sawa, bilga hagu. Ma baji Junub, ma baji beled Nuer. Inta kan min Nasir bitmut. Kan inta min, law Nuer inta bitmut. Kan inta min wen bitmut. Wa khatar nawarikum ayy Junubi. 63 gabila al fidlu del dakhal yaddu fi harib, fi mashakil Nuer ma Denka. Hawa darabu. Hawa darabu. Khali Denka wa Nuer itkatalu baram, ma takhush intu. Lanu benatna haggana wara Denka da ma jadid al-lela. Min zaman kaman be abgar zaman fi mot. Ma hasi. Denka dere bagul nihna zai jaliyin al kan bistamaru fi Junubin ammatan. Istabadu nas min ad-dawla biga haggum. Wa jaliyin del hum ma Sudaniyin aslan. Sudan da hagga al afarqa mush dawla arabiya. Khalena law nihna gulna ma dairin mashakil, futna al mawdu. Illa ja fi bardu fi jali jadid ja zahar fi Junub. Fi Arab ja zahar Junub, fi judad fi Junub. Arab Denka. Arab Denka ja zahar fi Junub. Mustahil fi haja ismu Arab Denka. Mustahil. Ja zahar fi Junub Sudan, bigitu Arab Denka. Arab Denka wala intu Arab Junub Sudan? Arab Denka wala Arab Junub Sudan? Ha? Arab Denka wala Arab Junub Sudan? Ma fi haja ismu Arab tani yastamarna, yiji yabga afarit bita Inglis, yiji yatla siyasa bita Umar al-Bashir kan mukatilna kam 30 sana, wa nihna aishin, talahna minnu. Amshi dal yom shidar ma maksud, ma arif nawaddi shuuri wen. Wa ayy wad Nuer sharak fi al-maraka hagga wal umbari katal Denkawi da, indu jaiza mukafaha. Bada Denka bikhafu minnana. Lana ma kullu marra nihna yahu nitbaku, hum saktin. Iyalum fi Uganda bigru. Mushtarin buyut be haggana nihna, be hagg al-butrol hagg Junub Sudan. Hum maklin iyalum sharibin fi Uganda, fi Nairobi gaidin aishin. Mushtarin fi kullu dawla, ayy mahal nihna shattatna fogu, hum murtahin. Wa Nuer al gaidin ma Denka del, yahu del ragdin jam Salva Kiir. Hum del ma aslan ma rujal. Del nuswan Salva Kiir. La intu kan lama nuswan le zaman Sudan. Del nazal Umar al-Bashir. Al-sha'ab al-Sudani bas marak, Umar al-Bashir nazal min al-hukum. Intu amaltu shunu intu? Ghair al-damar ma amaltu haja le Junub. Amaltu shunu intu le Junub Sudan? Titbaku fi Facebook, fi TikTok, nas Abiemnom katalom, nas Abiemnom katalom da Nuer, Nuer del hagu ma jabum fi Junub Sudan. Inda le ma gulna Denka ma jabum fi Junub Sudan, ma dairin Denka. Ma gulna ma dairin Denka fi Junub Sudan. Nagodu zai da wish tis. Wash bil wash. Rajul bil rajul. Mara bil mara. Kan tarfu Junub Sudan, binitahaddakum fiu kef nihna Nuer. Nitahadda kullu shakhs. Hatta Britania, Inglis biyarifna nihna nas munu, nihna Nuer. Biyarifna kwais. Biyarif tarikh Nuer, Nuer del nas munu. Hatta Britania fi Uruba biyarif Nuer del nas munu. Kan gal lo Nuerawi binhani tehtu. Lakin ma kan gal lo Denka ma fatah mukhu. Lanu intu akalin wa ma indakum ayy mawdu wal haram. Al Inglis biyarif Nuer nas munu. Biyarif Nuerawi munu. Nuerawi indu qima fi Junub Sudan. Mush Nuerawi sakit tafe, shailin rujal le kilab. Biga ayy jana shufta shajja fi mot Junubin fi Junub Sudan, fi khassan bezat, khashum bet Nuer bezat. Ayy Nuerawi Salva Kiir harashu, birja lo. Ana wallahi lo indi akhui masha taba le Salva Kiir, ma yibga akhui tani lo yibga la yom al-din. Ma basamhu. Lanu wafum Salva Kiir ma adukum, ma rais ta Junub Sudan. Salva Kiir da adu bita nas Junub Sudan, ma rais haggum. Adu bita Junub Sudan kullu. Lanu 64 gabila ma kuma, 63 gabila yahkumu nafar wahid, ma minnu faida. Sharratna, ma khallena ayi makan ma mashina fogu. Wa galu indana dawla. Dawla kullu ibara an mahal daara wa makan kullu sharamit, nuswan kan rujal kullukum kilab. Intu nas, yal banat bigu sharamit, rujal bigu, yal bigu haramiya, rujal bigu zai kullu yom rajil talga askari jesh, ma bisrif gurush, bimshi harib. Ma bidu gurush, bas bishrab marisa abyad wa biskar ashan yansa. Wa gal fi dawla. Askari jesh ya hu muftarad yakul gurush, iyalu yakunu murtahin ashan yagdar yamshi yaharib. Lakin askari ma biyakul, bigdar yaharib? Wa yaharib munu zatu? Muftarad naharib did al-unsuriya bita shamaliyin. Mush nitharib baatna barana nihna junubiyin. Muftarad nitharib ma shamal, mush nitharib baatna barana nihna Nuer wa Denka yitharib. Kullu yom 24 saa Denka, Denka. Biga zai Hemeti wa Burhan 24 saa. Shamal shagal Burhan, Hemeti, Burhan, Hemeti. Bigina zai nas Burhan wa Hemeti. Asa bigina Riek Machar, Salva Kiir, Riek Machar, Salva Kiir, Riek Machar, Salva Kiir. Malkum intu ya nas? Fi shunu intu malkum? 24 saa Denka, Denka, Denka. 24 saa Nuer, Nuer, Nuer. Nala abu Nuer wa Denka zatu ya akhi jabkum fi Junub Sudan zatu intu nafarin del. Nala abu Nuer zatu jabkum fi Junub Sudan ya akhi kilab ya akhi, ma manafi, ma indakum ayyi haja ghair mashakil wa lawata wa harakat. Gal nihna Junubin gal. Intu Junub Sudan, Nuer del wa Denka del fi Junub Sudan, nas ma tanfa'u fi tagod fi Junub khalis kullukum. Mu'affinin aghbiya. Mutu bas. Lakin bada ayi Nuerawi Denka, ligit Nuerawi aktulu rahatak. Halal alek. Denkawi liga Nuer yaktulu halal alehum. Bas kulana ayi zol yakud haggu halal alehum. Ma fi haja ismu siyasa wala kara. Ayi haja bas nasawu bas gash. Zai ma galu fi jagam, jagam bas, jagam baatna, ma indana shagla bas. Biga gal deri sawu be mot mot, namutu. Be siyasa kam amalna shunu? Kutar ayi wahid bimshi wara Salva Kiir, ana kunta mashi le siyasa, ana ma der mashakil, innu Junubin ma yitshaklu baram. Wa Junubin yatu bishaklu? Junubin yatu 64 gabil del ma indun shay, 62 gabila ibara masakin mashin, intu gadin tasayyirum, intu Denka wa Nuer. 62 gabila fi Junub Sudan del gadin sakitin masakin. Intu nafarin del bas tamal fi asida. Mashin wa jayin, mashin wa jayin. Arah le Nuer, Denka arah le Denka, Nuer arah le Denka. Madam biga zeda, ayi Nuerawi liga Nuera, Denkawi, yaktulu. Fi Denkawi liga Nuerawi, yaktulu. Ma indana lakum zaman. Zamanna khalas, time na intaha. Time bitana makum enough. Ma fi ayi time tani. Baad da bas fajik bas. Ligina Nuerawi kan nas zatu, nas Pariang, wala nas Abiemnom, wala Yirol, wala Fanarur, wala Qiyama Rabta, wala Bahr el Ghazal. Ita bara tanayiku kullakum. Mi kunta derin ma derin Nuer fi Junub Sudan, nina ma derin Denka fi Junub Sudan. Mi kunta ma derin nina, ma derin nakum fi Junub Sudan, nihna ma derin ya Denkawi. Namsahukum bas kida masih fi Junub, namsahukum masih. Ma derin ya Denkawi fi Junub Sudan. Nuerawi sima kalam da, khali yamsah Denkawi fi washu. Ma derin ya Denkawi fi Junub Sudan. Mi kunta derin ma derin Nuer, yana binawarukum. Nihna tabiin le wen kan. Nihna kunna khufna gulna da dawla wahid, madam biga fiu mashakil, fiu siyasat. Tabku mbara zai al-kilab, ayi wahid. Katalu Denka, nas Abiemnom matu, nas Abiemnom matu, del abriya. Wal kan katalu fi Nasir yom dak. Al matu fi Nasir yom dak, del kan ma nas? Wal kan matu fi Law Nuer gabli kam 3 yom, 4 yom dak ma nas? Yani harikum nihna Nuer namutu, intu mabsutin. Lakin lama yiji dor nas Denka, tatlau zai al-nahal. Tatlau bara zai al-nahal. Bitihibbu al-haya zai galibkum. Bitihibbu al-sulta zai galibkum. Bitihibbu al-gurush zai al-asal. Yani nihna ma gaid nahibbu gurush, nihna nas Junub Sudan. Den Nuer ma gaid nahibbu gurush nihna. Nihna ma nahibbu gurush nihna Nuer. Nihna ma nahibbu gurush. Binahibbu gurush, ma inta gaid tahibbu gurush kaman. Tiga nihna aghbiya nihna. Wa da risala di le awlad Nuer. Risala di le awlad baladi Nuer. Inta lo min Law, inta lo min Nasir, inta lo min Bantiu, ya akhwani, khali balkum min Denka del. Denka ma yishtagil wala gita zol akhui wa ukhti, la. Ma fi Denkawi akhu. Ana Denkawi aduk zai dabib. Denkawi khawaf, ma biwajahak wash bil wash. Denkawi bishtagal tahtak zai al-shamaliyin. Bishtagal zey susa. Lakin Nuerawi ma bi wajha kida wash bil wash. Lanu Nuerawi zol asad, zol nimir, ma bi khaf min al mot. Lakin Denkawi debib ab nawam. Talau Denkawi min johru, khali yatla bara wash bil wash. Ma fi Nuerawi itihani tani wara tihit Denkawi. Ma fi Nuerawi tani itihani tani tihit Denkawi nihai. Lanu Nuerawi ibara an asad mashi. Nihna Nuer muluk al ghaba, nihna ma binakhaf min had. Lakin Denkawi debib. Inta der tishakal ma Denkawi, bigul lek ita wallahi ibn jin wan pan Malende, Konkoj. Wen pan Malende wala wen pan khara? Wen pan Malende wala wen pan khara? Anina khalas fitirna minnakum wallahi ya Denka. Fitirna adil min Junub Sudan de, bisababukum anina fitirna minnakum adil. Fatara ajib. Bigulu se fitirna, se fitirna fi Junub Sudan. Ma der nasma ayi Denka tani yistagil zol tani. Ma der tani ayi zol yistagil lana. Shugul da fighting bas tani fidil. Bas tishakulu bas, fighting tagil derun da bitalgu hasi. 2026 da min ahdafna nihna Nuer. Binahgig hadafna. Ana tani ma indana rais. La binasma kalam Riek Machar wala nguma dam nas Kangran lay nas gar filan da nas filan da kul talata nafar del katalu Nuer gariba da, awlad Nuer katalu talata nafar del fi Junub Sudan. Talata nafar del fi Junub Sudan. Ya hu kharbin Junub Sudan, Nuer del bezat nas. Wallahi, khayti ma arif agul lekum shunu. Intu aslan ma, intu aslan ma Nuer. Intu lo kuntu Nuer, kan ariftu Allah kam. Intu ma Nuer. Bakula inam ka yen Nuer tege Junub Sudan. Tin tɔk män ja̱a̱nä tin jalu ma ja̱a̱ŋ, tin thar ja̱a̱nä. Nɛ nɛnɛ mɛ lar yɛ, mɛ yɛ lar kɛ Arab, yɛ lar yɛ kɛ thok Nuɔrä. A yiɛ Nuɔr mi ti kä kɛɛl a yɛ kä Junub Sudan mi wiaa ji̱ ma ja̱ŋ ŋɔam rɛy dial nyiman. Rɛy dial nyiman jiäŋ ŋɔam jɛ puc ja̱ŋ mi wä ben kä dial nyiman ŋɔam rɛy dial ɛ puc a jɛ bäk raar a jɛ li̱w a ja̱ŋ. Yɛ mɛ yakä nɛ kä Nasir thil ram a yiëë wiëër. Yakä nɛ rɛy Lɔkä thil ram a yiëë riëër. Yakä nɛ rɛy thil ram a yiëë riëër. A yiëë kuäär a ŋot cuŋ ni pany kä Junub Sudan kɛ kui̱ rɔɔl Nuɔrä. Kuoth Nhial bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl a ji̱. A yiëë kuäär ma cuŋ kɛ kui̱ Nuɔrä. Kuoth Nhial bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl a ji̱. Yor mi yal a Nuɔr Kuoth Nhial jɛn a gui̱dan. Ŋun dɛŋ ya mun a Kuoth Nuɔrä. Yɛn in diɛl in pal rɛy röl South Sudan kɛn li̱w kä pal rɛy röl diaal ti ŋa̱th kɛ Kuoth Nhial kɛn ti ŋa̱th kɛ Jesus ku la ciek ku la wur Kuoth Nhial thiec kɛ kui̱ Nuɔrä, Nuɔri bum luaŋ kɛ ko̱r kɛn ba ko̱r ja̱a̱ni ba luäŋ kɛn. Yɛn in diɛl in pal kɛ Ŋundɛŋ kɔ Ŋundɛŋ ya mun a Kuoth Nuɔrä. Ŋundɛŋ a Kuoth röl Nuɔrä mi ya mun a Kuothdan. Yɛn mɛ ya gat Israel kam Jesus kɛ ɣöö bɛ kɛ lɔny raar. Jesus ya kam kɔn a puc kɛ ɣöö bɛ kɔn min kään. Bärɔw ya kɔn nyɔn a käm Ŋundɛŋ. Ŋundɛŋ nɛy ŋa̱th kɛ Ŋundɛŋ buɔ̱ŋ. Yɛn ɣöö yɛn ŋa̱th kɛ Ŋundɛŋ. Ŋundɛŋ a Kuoth röl Nuɔrä mɛ ya kam kɔn. Ti diaal ti bäk ti te yi tuɔɔk kä Ŋundɛŋ. Nɛn diaal ŋa̱th kɛ Ŋundɛŋ palɛ Ŋundɛŋ kɔ bi Nuɔr röl Nuɔrä bɛ cuɔ. Kɔ Kuoth Nhial kärɛ burä ŋän ba bɛ ja̱ ni nyinkun kɔ yɛ kɛ bɛ ja̱ kä thuɔɔ nyinkun ti go̱o̱r bia thɛɛk yɛn. Ŋundɛŋ ya mun a Kuoth Nuɔrä. Yɛn mi Jesus ya mun a Kuoth nɛn ti mo̱o̱r. Kuan jɛ ŋäth kɛ ɣöö ŋa̱cni jɛ Kuoth Nhial jɛ kɔn ca. Ŋundɛŋ ca mun a Kuoth Nuɔrä. Nuɔr ti ŋa̱th kɛ Ŋundɛŋ bä. Palɛ kɛ kui̱ Nuɔrä. Kuɛ ciek kɛ wur banɛ pal kɛ wä yɛn bi raan bi kuɔn kɛ ni̱n diɔ̱k ni̱n ŋuan kui̱ Nuɔrä ɣöö Nuɔri ɛ kɛ tɛɛr kɛ ko̱r ɛmɛ ɛ nak kɛ ja̱a̱ŋ. Nuɔr mi ni ciaŋ ya na näk kɛn ya gat ja̱a̱n näk kɛn lɔ jɛ la tɛthɛ. Ko̱r an kuɛ rɛy röl South Sudan yɛn a dee näk jɛn. Ja̱ŋ thilɛ rac kɛ kɔn. Thilɛ kɛ human right kä kɔn rɛy röl Nuɔr. Human right dan ɛ duundan. Ca kɔn dee kum ja̱ŋ kɛ ja̱ŋ mi dee kɔn kum, dee kɔn kum kɛ tëk mi gɔaa, kɔn dee kum kɛ dhulum. Kɛ ja̱ŋ kum kɔn kɛ dhulum kɛ tëk ni jɛn tëk ni gaat kɛn in diɛt ya diɛn mar kɔr kiɛɛr kɛ cuɔr Nuɔrä mi di̱i̱t. Bi li̱w walɛ yi bi kään. Yɛn kuäran diɔ̱k ti yia Nuɔrä moc dhalamu. Ti na̱k gaat Nuɔrä rɛy Lɔkä, na̱k kä rɛy Nasir, na̱k kä rɛy Bentiɛw, na̱k kä rɛy Buli, na̱k kä rɛy Panyinjiar, na̱k kä rɛy Nikä. In dial in yɛn a näk rɛy röl South Sudan rɛy röl Nuɔrä kɛn li̱w. Kuoth Nuɔrä bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɔ, bakɛ yɛ cul Kuoth Nhial bia li̱w. Duɔ̱ɔ̱r ɛmɛ walɛ mɛ, thilɛ mɛ yɔal i̱ Nuɔr, thilɛ mɛ yɔal i̱ ja̱ŋ anyɔ. Banɛ yɛ dämɛ rɔ Junub Sudan kɛ tir kɔn banɛ wä gui̱n wanɛ thi̱n. Kɛ ɣöö gaatkun kɛnɛ mi̱th lɔcdun yɛ jiɛth, te gaatkun mi̱th kä Uganda, gaat Nuɔr ti kɔ̱ŋ kɛnɛ cuc yɛ tekɛ jɛn. Yi wun Nuɔr ti buɔ̱m buɔ̱m yikɛ wä dɔɔr kɛ kui̱ kä ɣöö nakä kɛ yɛn lat nɔmɔ gɔaa ba inä. Mɛ ɛŋɛ ɣöö ji̱ kuɔr a bum ba inä. Yɛ mɛ ya ma tim nhial ya inä. Yɛ mɛ ya gat dee riakä ya inä. Kuɔr a mɔ buɔ̱m ya kä nä. Ɣöö mɛ ya ɛŋɛ ɣöö kuɔr ma lär kä bia inä. Kɔ yɛn Nuɔr jiaar ba bum ya ɛ go̱o̱mɛ dee yɛ kum kɔ Nuɔr nhanä ba ya ni ciaŋ yɛn kuay yak ni lɔc wun yɛ li̱w nhanä ya ni ciaŋ. Ɣöö ba kɔn ya ja̱ŋ thiɛŋ gɔaa kɛ yɛ. Ŋu yak kɔn a do̱r kɛl. Kɛn bi raar kä Semar Jalap dee rɔ wä nyɔk pi̱m kä Semar Jäŋä. Ŋu mɛ kɔn Semar kɛnɔ. Mɛn kɔn Semar Ja̱ŋ leŋu. Thun mi al Nuɔr dee Semar Ja̱ŋ. Nuɔr ɛ wur bum bum ɛ wur ɛ ibara an kuac ɛ luny mi di̱i̱t. Ca dee kumɛ Ja̱ŋ ŋu mɛ kumɛ kɔn Ja̱ŋ ni ciaŋ mɛ cuɔ̱c ni kɔr ja̱a̱nä. 62 gabila ba, 63 gabila ba kuma Kiir kä ruadɛ. Salva Kiir barau yahkum Junub Sudan kullu. Bagi gabail del lazum shunu fi Junub? Alela katalu Denkawi, titkoraku zai kilab. Ma ya Nuer da, zol bifta khashmu ma fi. Nuerawi mat, ibara an zibala. Lakin wallahi lazim, wahat Allah, wahat Allah. Hey, wallahi lakin. Der nawarikum as-sana da, as-sana da bezat. Ayy Nuerawi, ayy Nuerawi indu rai fi Junub Sudan, khali yaktul Denkawi. Ana ma bakhaf min mot wala bakhaf min shi. Ana Hanadi da ma bakhaf min zol. Bakhaf min Rabbal Alamin al khalaqni. Intu gaidin tamlu harakat, umurkum da ma tagdar tasawu. Ji̱ Nuɔ̱ɔ̱rä mɔnä. A te cuŋ kɛ kui̱ rol Nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Mɔ raan rol South Sudan mɔ Nuɔ̱ɔ̱r. Mɔ go̱r wä bi Nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ tek. Teni ko̱r ɛmɛ nä ja̱ŋ. Teni ko̱r ɛmɛ nä ja̱ŋ. Ko ja̱ŋ kɛ adawa ni kɔn. Muc kuɔrɛ duŋ ja̱a̱nä. Hukum bita Junub Sudan de hukum bita Junub amatan 64 gabila. Muc gal hukum le Denkawi. Bagi nas del ma rujal, ma mutalimin, le? Al hukum yakun umur kullu li nafar wahid. Kä yɛ la yɛn ɔŋ ka yɛn Nuɔ̱ɔ̱r ti rɛy rol Nuɔ̱ɔ̱rä tin tɛr kɛ ko̱r täämɛ rɛy rol Junub. Bia li̱w ba Nuɔ̱ɔ̱r kɔŋ ba kɛ nyɔc cäk. Nuɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱ŋ ba nyɔc cäk rɛy rol South Sudan liɛwɛ. Thuɔ̱ɔ̱c yɛn diaal ba ŋa̱c ɣöö yia li̱w i̱ Nuɔ̱ɔ̱r thira. Bi Nuɔ̱ɔ̱r kɔŋ ba rɔ nyɔk ben ba ko̱r ba nyɔk tëër ɛ kɛn. Kɛ ko̱r ɛmɛ ɛ duŋdan kɛɛl ɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ yɛ go̱r puc ba rɔdan nä rɔdan already. Ciek mɔ jiök mɔ wa tɛɛr yɛ ko̱r kɛ ti ko̱r tini bä ba bi nɛ thiëëm ɛ kɛ män ja̱a̱nä. Ko̱r yɛn yɛ go̱r wä dee kɔ ya̱a̱ kɔn pa̱ny kɔn män Nuɔ̱ɔ̱rä. Dee nɛ jäl ɔ kä te wëë tin rol mi yal rol South Sudan ɛ duŋ Nuɔ̱ɔ̱r män Nuɔ̱ɔ̱rä. Kɔn jal kɔ kɔn män Nuɔ̱ɔ̱rä män ja̱a̱nä kɛn nyuur kä Uganda. Bi raan ci kueŋ bɛ daap la mäni mɛ. Lakin män Nuɔ̱ɔ̱rä kɛn cui̱ yɛ. Kuany män Nuɔ̱ɔ̱rä nyin Nuɔ̱ɔ̱rä kua lomɔ kɛn kɛ yio̱w kä Jubɛ ba lomɔ yio̱w can ba gaatkiɛn ba mi̱eth ɛ kɛn. Ji̱n nyam mi lom kɛ ja̱ŋ ɔ mɔ tekɛ raay mi lom kɛ ja̱ŋ cɔw rumɔ ja̱ŋ mi lom ji̱ mi ca mi yio̱w kɛ. Ŋäc jɛ ɣöö ti li̱th kɔny yio̱w ca mi tekɛ yio̱w Junub. Cɛ ciɛ dee kam moro derɛ ji̱ lom kä dee ji̱ kam yio̱w. Ɛ kä kamɛ ji̱ la baŋ kɔ biɛ ŋäc kɛ yio̱w rol South Sudan ji̱ kɛ yio̱w Nuɔ̱ɔ̱rä. Ji̱ kɛ rɔ yio̱w ja̱a̱nä. Dee kuk dee kɔn kumɛ ja̱ŋ ni cia. Ja̱ŋ ni kɔn kum run kä run ni ciaŋ 24 thaa. Ɛŋu mi liŋ ja̱ŋ ɔmɔ kum ni kɔn. Yan a jiɛn kɛ istimar ja̱ŋ, yan a jiɛn kɛ istimar ja̱ daap. Ni ja̱ŋ mi nyɔk ji̱ nhiamdan. Nɛnɛ mi yi benɛ 2026 mɛnɛ. Ja̱ŋ ɛn kärɛw. Banɛ juɔc raar rɛy rol Nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw, bɛ yɔɔr raar rɛy rol South Sudan kɛɛliw. Wä yiëë dee kaw fi Junub Sudan, barra, yatla barra min Junub. Muc te gutu nɛ italaw Nuer, mustahil tagdar titalaw hina. Nahna Nuer, arfin nafusna nahna nas munu. Bi nagod fi ras Denkawi. Bi nagod fi ras mara Denkawi. Bi nagod fi ras Salva Kiir zatu. Hu zatu Salva Kiir, bi nagod fi rasu. Salva Kiir wala qiyama rabta. Nahna ma indana shagla be Salva Kiir wala be qiyama rabta. Nahna indana shagla be Junub bas. Junub, nihna Junubiyin. Junub le 64 gabila, muc le Dinka barau. 63 gabila del ma nas. Ashe Nuer Dinka amal nafusum hum batolna fi Junub Sudan baram. Bagi duwal ba 62 gabila sabtin. 24 saa tajib min Uganda, tajib min wen, tajir nas dam sari yakatulu fi Nuer. Nihna amalna lakum shunu? Anina kan ma agwiya, anas de kulu bitjibu lena. Inta ma arif, nihna Nuer de kan galabna lekum be dor jed jed daka. Jɛ Nuɔri diaal tin tekä Junub Sudan, mat daka wä Kuoth Nhial, jɛ mu lɔ jun kɛ mat. Min palä kä jɛ gaat Nuɔri lɔ jun mat kɛ wä bia ko̱r ja̱a̱n bia lɔŋ ruɔ̱n ɛmɛ, ɛ ruɔ̱ndan. Ŋun dɛŋ jɛn a cuŋ kɛ kui̱dan. Gat buɔ̱ŋ jɛn a gui̱dan kɛ wä jɛn a Kuoth Nuɔri mɛ ya mun. Ɛ bɛ kɔn bɛ bum. Ŋun dɛŋ ti mi yɛ bɛ go̱o̱r a nak yɛ jɛ. Kɔn nɛy ni pal kɔ Jesus, ba kɔ Jesus pal kɔ gat Kuɔth Nhial, gat Mary, gat buɔ̱ŋ Jerusalem diaal tin ca poth, ba kɛ pal kɛ kui̱dɛ kɔ Junub, ɛn walɛ bɛ la duŋ Nuɔri kɛ cor Jesus. Junub ɛn walɛ banɛ kuɔm thi̱n kɔn Nuɔri. Ci gua̱a̱th ben kɛ kui̱dan kɔn Nuɔri kɔ banɛ kuɔm kä Junub Sudan, Junub Sudan ɛ duŋdan kɔn. Ɛ milikdan, watanna nihna Junub Sudan. Ciɛ rol ja̱a̱n kä rɔadɛ. South Sudan ɛ duŋdan kɔn diaal kɔn ɛ do̱r jɛn bäkɛl wi̱i̱ ŋuan ɛ duŋdan. Ciɛ duŋ ja̱a̱n kä rɔ̱diɛn. Lɔcɛ bumɛ. Kɛ ɣöö ŋän ɛ rɔ dee ben ŋän ɛ nyɛ Nuɔrä. La lɔcɛ la tɛth kɛ Kuoth Nhial kɛ ɣöö i̱ ben la Nuɔr. Lɔcɛ tɛth ɛ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö i̱ ben la nyɛ Nuɔrä. Ŋän nyɛ Nuɔrä bɛ bum bum. Ca rɛ kɛ wuni Nuɔrä kɛ ɣöö dämaarä kɛ wun te bum buɔ̱m. Ca na joc ya kɛ joc kua joc ni na kɛn. Nuɔr mɛ biɛt ciɛ wä boyɛ. Tɛ taxi mi lɛ rɛw rɛy ruaacdɛ. Nuɔr mɛ yɛ biɛt ciɛ wä boyɛ. Tɛ taxi rɛy ruaacdɛ ka Nuɔrä. Bia kɛ tɛɛr a ko̱r ɛmɛ. Na kɛn ja̱a̱ŋ kä yɔɔr a rɛy rɛy a ja̱ŋ yɔɔr jɛ bäk raar ɣɔt. Rɛy rɛy South Sudan. Ja̱ŋ a ja̱ wäk raar rɛy South Sudan. Ɛ Nuɔrä kum kɛ kumɛ ɛ duŋdan. Kumɛ ɛ duŋdan kuäärɛ duŋdan Nuɔrä. Ciɛ duŋ ja̱a̱ni kumɛ kuäärɛ mɛ ɛ duŋdan. Banɛ yɛ kum lɛ a bɛt. Kɛ ɣöö cal Ŋundɛŋ kɛn a ben yikɛ thuɔ̱k kɛ ben. Ŋundɛŋ jɛn a cuŋ kɛ kui̱dan. Ŋundɛŋ cikɛ la rɔw yɛ kɛ yɛth piny. Kɛ ɣöö Ŋundɛŋ ruɔ̱n ɛmɛ wal mɛnɛ. 2026 ɛ duŋ Nuääri. Kɛ ciöt Ŋundɛŋ kɛnɛ Jesus. Kuäär ɛmɛ ba kä naŋ Nuääri. Kɛ ciöt Ŋundɛŋ kɛnɛ Jesus. Kuäär ɛ duŋ Nuääri walɛ. Buɔ̱m ɛ duŋ Nuääri walɛ. Buɔ̱m ɛnɛ ɛ duŋdan. Kɛ ciöt Jesus. Kɛ ciöt Ŋundɛŋ. Kumɛ ɛ duŋdan wal banɛ kum puc. Ja̱a̱ŋ wa kɛnɛ. Wala ja̱ŋ päl wä. Kumɛ mɛ ɛ duŋ Nuäärä walɛ. Intu rabhanin al yom fi saha. Arbaha kulu yom. Na ciaŋ lɔŋ na ribɛ. Arbaha kulu yom ya Nuäär. Arbaha kulu yom. Na kɛn ja̱a̱ŋ kä yɔr a rɛy South Sudan. Wi̱i̱ a kɔn kɛ bi Nuäärä wara kɛ ya kac. Ya yɛ nɛn ɣöö dee Nuäärä la can rɛy South Sudan. Nɛn na gɔy Nuäärä. Kɛ ɣöö bi Nuäärä la rɛy kä gɔw. Nɛn na buɔ̱m rol Nuäärä. Nɛn na buɔ̱m gaa Nuäärä. Kɔn ɣöö bi buɔ̱m bia ben kɛ ko̱r kɛ ray bia yɛ kum Junub Sudan nana. Kɛ ko̱r kɛ ray bia yɛ kum. Kɛ ɣöö yɛn wun te buɔ̱m buɔ̱m. Ŋäl Nuäär mi yɛn ɛ yɛ raan nɔ̱ɔ̱ŋ walɛ yɛ ja̱ŋ nä. Lɔc yɛ bɛ tɛth nä kä diaal. Tɛth ɛ kɛ ɣöö ŋäl ji̱n mi ja̱ŋ nä ji̱n Nuäär lɔc yɛ la tɛth ɛ. Mi ba näk nä kɔn ni ciaŋ banɛ wi̱i̱ kä media. Kɔn bä kɛ yɛ lo̱k kɛ wiee kɛ far kɔn muɔɔrä kun kɔ Junub Sudan ɛmɛ banɛ kuɔm thi̱n kɔn Nuääri. Kɛ ɣöö ŋäl na ɣän ro̱l mi ya Nuäär kɛ ɣöö yɛ ben ɣän nyɛ Nuäärä mɛ bumbum. Ɣän yɛ ben ɣän nyɛ Nuäärä. Buɔ̱m ɛ yɛn kɛ jop kɛ lɛt kɛnɛ pa̱a̱m. Nuäärä ca luäŋ ɛ jɔɔc. Wut Nuäärä ca joc ɛ wut. Mëë wut tɛɛr ɛ ko̱r bɛ tɛɛr. Lɔc yɛ tɛɛr kɛ kɛl walɛ ɣöö ya gaat ja̱a̱ni ya kɛ näk ka biɛm nɔm. Lɔc yɛ tɛɛr. Lɔc yɛ tɛɛr. Ŋän kɛt yɛ la thi̱n ka miɛ wä wä lä kɛn ni̱n. Ɣöö Nuäärä wut bumbum. Yɛ lä kä laŋ ɣöö ya ja̱a̱ŋ näk Nuääri walɛ. Ɛ la̱a̱ mɛ gɔaa mɛ yɛ mi fɛr wä mɛ ni cieŋ ɛ bä li̱wä. Wä ilɛ kä wä wä jiɛ ya Nuääri na ja̱a̱ŋ kä yɛ bɛ jiɛ ya ja̱a̱ŋ na Nuääri kä yɛ bɛ jiɛ ya kä na Nuääri puc kä ciöt Jesus. Buɔ̱m mɛ walɛ mɛ lɔc ji̱ tɛth kä yɛ gaat wä Nuäärä kä na kɛn ciaŋ ja̱a̱ŋ juɔyɛ kɛ mëë na kɛn kä Nathɛr yo̱o̱ ŋa̱t riet mëë ya kɛn na kä Köpɛ ya kɛn yik ya kɛn na yo̱o̱ ŋa̱t riet yɛ na kɛ Bɛntiu yo̱o̱ ŋa̱t riet. Ɛn walɛ ya ja̱a̱ŋ na ka buɔ̱m ka bi̱em nɔm ci ja̱a̱ŋ ri̱i̱ŋ raar riet kɛ cɛr kɛ tuaar te ram ram ni. Mi ya ja̱a̱ŋ nä bi jiɛ ɛlɔ̱ŋ kä ya Nuäärä nä thil ram bäk. Mun Nuäärä nan dee kumɛ ja̱a̱ŋ puc. Mun rol Junub nan dee kumɛ ja̱a̱ŋ kɔn Nuäärä dee kɔn kumɛ ja̱a̱ŋ kɔn nɔŋ gɛy jɛ. Ɣän ɛ ɣän nyɛ Nuäärä mi lo̱k ɣä ba Nuäärä ya ja̱a̱ŋ rɛy rol dhol ya rɛ South Sudan ɛmɔnä. Dhɔr dan ɛ dhɔr dan kɔn Nuäärä wä ja̱a̱ŋ pal wun ja̱a̱ŋ yɛn dhɔr Nuäärä. Ji̱n ma ji̱n la Nuäärä ŋäär rɔ dɔŋ ɣä ji̱n Nuäärä tɛɛr ko̱r ɛmɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Kula White Army kula jiɛc tɛɛr ko̱r ɛmɛ kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ cikɛ la jiöök. Te nakɛ kɔn ɛ kɛn ni ciaŋ ni ciaŋ ci gua̱a̱r kɔ li̱w kɛ ko̱r. Nɛ bɛ kɔt ni kä nyany wan. Nɛ wänä kä nyany tu yin a rɔ dit nyɔ ben kä SPLM bɛ wan yin a ti thi̱n ko̱r tɛɛr ni ciaŋ 24 saa te ni kɛ a ɛ ɣöö ni ti nyakɛ mɔc. Ŋuɔ̱k ni gulä ɛŋu mɛ da̱a̱ wee yɛn. Wee mi ya ku lo̱k bɛ ku la wee bɛ ku la wee ja̱a̱n kuat a ko̱r tɛɛr kuat ɛ riöp kɔn. Ko ya lat kɛn a yakɛ Nuäärä go̱o̱r rɛl South Sudan. Lakin Nuäär ciɛ rɔ bä juɔckɛ. Nuäär ya juɔc kɛ jɛn Nuäär rɔ bumbum. A yiɛn ɛ ni ya diɛn kɔath thɔr kiɛ yiɛ mäŋ kiɛ ɛ kä yɔr go̱o̱r go̱o̱r ba wä thi̱n. Kɛ kumɛ nan yiɛ kumɛ ja̱a̱nɛ ɛ kumɛ Nuäärä. Nuäärä dee kɛ kän yiɛ kumɛ rɛl South Sudan dee kumɛ ja̱a̱n ni ciaŋ nɛ do̱r jɛn bä kɛl wi̱i̱ diɔ̱k dee kumɛ ram kɛn. Do̱r yɛn bä kɛl wi̱cdɛ dee kumɛ ram kɛl ki dee la kumɛ dee la duundɛ. Ni ciaŋ dee nɛ cu dee nɛ wuɔr. Ɛ do̱r kä tɔk kɛ kumɛ yala kumɛ Junub Sudan. Dee nɛ li̱w ni ciaŋ rɛl Sudan. Li̱w nɛ ni ciaŋ. Cakɛ riŋ kä Khartoum. Cakɛ riŋ rol diaal. Cakɛ wec diaal caŋ. Wur kɔn ni ciaŋ gat ja̱a̱n kɛnɛ kä Uganda kɛnɛ gɔ̱rä. Gat Nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ gäy rɛy cik Nuɔ̱ɔ̱rä. Cam li̱w kɛ rɛy. Kɛ rɛw li̱w kɛ fi. Ti ji̱ kɛ mi̱th ji̱ kɛ fi̱i̱th. Dee kɛ tɛn kɛnɛ gat Nuɔ̱ɔ̱rä. Gat ja̱a̱n kɛnɛ kä Uganda kɛnɛ gɔ̱rä. Gat ja̱a̱n ya kɔ cieŋ Amɛrika gat Nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ gäy ti na nyuur thar ja̱a̱n ni ciaŋ. Yɛn jur in yɛn cuɔ̱ŋ in kɔɔr kiɛɛr in ti kɔɔr kiɛɛr in ti gat Nuɔ̱ɔ̱rä gäy kɛ cuɔ̱ɔ̱dun. Ɛn walɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱r Jesus kɛnɛ cuɔ̱ɔ̱r Ŋundɛŋ buɔ̱m. Bia wä raar rɛy ro̱o̱r South Sudan ba gak kɛ raar rɛy ro̱o̱r Nuɔ̱ɔ̱rä a tɔ̱ɔ̱n tɔ̱tɔ̱ni. Ɛ yiɛn ɛmɛ cam yio̱k kɛ gat kɛ cuɔ̱ɔ̱r gat Nuɔ̱ɔ̱rä. Walɛ bɛ li̱w nɛ cuɔl Kuoth Nhial lar ji̱n ɛn gɔaa. Bi nɛ cuɔl Kuoth Nhial walɛ yiëë mɛ cam yio̱w kɛ kui̱ gat Nuɔ̱ɔ̱rä rɛy Junub Sudan. Bɛ li̱w walɛ kɛ cuɔl Jesus bɛ li̱w. Lɔc nyɛ walɛ yɛ tɛk kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ yakɛ nä Nuɔ̱ɔ̱ri nhɔk yɛ lɔ̱ŋ. Ɣöö walɛ ja̱a̱ŋ yakɛ nä Nuɔ̱ɔ̱ri pan a jɛ yɛ nhɔk kɛ nhɔk kɛn la buɔ̱r kɛ ya duɔ̱ɔ̱r nhɔk ciek. Ɣän mamɛ di bee kɛ lɔc ji̱ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛ gat Nuɔ̱ɔ̱ri ti ya ja̱a̱ŋ nä. Nak kɛn ciaŋ gat ma yam jɛ wun te buɔ̱m buɔ̱m. Nyɛn ja̱a̱ŋ tin diaal ni kɔn tin te gat bulä kɛ ja̱a̱ŋ tin diaal ti kɔn yar ca rɛp kɔn nɛ kiɛɛr kä yɔɔr. Yɛn bul ti ŋot kɛ ɣöö ɛ puɔ̱ny kɛ puɔ̱ny la kɔ gat Nuɔ̱ɔ̱rä. Nak kɛ a biɛm nɔmnä ɛ kä li̱w. Kä ti kɔn ti dhɔr a pek kuan a rur ba diɛn nyiman yuɔr a rɛy rol Junub. Mucɛ kɛn a ba kɔn gɛr a kɛn kuan gɛr ni kɛ raar kuan kɛ gen ko ti kä a tharap kɔn kɛn ja̱a̱ŋ. Ti ti fec cueet ti ti fec cam kuan kɛ naŋ raar kɛn jɔak. Gua̱p bi yɔr thin ba raar kɛn ja̱a̱ŋ wi̱c ji̱n ba guɔ̱p gua̱p a nɔŋ thin kɛn. Duŋ ja̱a̱ŋ inɛ lo̱k inɛ dee but ɛ wuɔr a cɛŋ kä takɔ wei. Yi wuni i̱ cɔw nɛn la kuany ti ja̱l kɛ nɔk ɣɔ̱ kɛn kä takɔ wei. Ci gua̱n nɛn cu i̱ li̱w rɛy dɔaar guɔ̱r dhok. Thilɛ ram ji̱ cukran thilɛ jɛ kä Junub. Ɛŋu ma li̱w kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä ni ciaŋ run kä run bi gaat Nuɔ̱ɔ̱rä li̱w mi gaat Nuɔ̱ɔ̱rä li̱w thilɛ ram bäk raar kä live. I̱ bɛ wi̱i̱nä na i̱ bɛ wi̱i̱nä kɛn wuni ëë ya gaat Nuɔ̱ɔ̱rä na ëë ya gaat Nuɔ̱ɔ̱rä na ëë. Kä ci wä ko̱o̱r useless man ni te i̱ jiääth thil lɔc jiɛn ci mɛ tekä kä. I̱ useless man tekɛ Junub Sudan mi wëë lapä ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ ŋa̱t an Junub Sudan lapä nuɔ̱ɔ̱r kä bä cuɔ̱ŋ kɛn a ja̱ŋ. Walɛ bi li̱w kɛ cuɔr Jesus. Nɛ ji̱ bi nɛ cuɔr Kuoth Nhial bi li̱w ɛ puc. Ɛ lar ji̱n ɛ gɔaa yi̱ bi kään yiëë mɛ yi̱ rɛ mar. Yɛn kuɔt an diɔ̱k ti yɛ na näk rɛy Lɔkä, yɛn an rɛy Nasir, yɛn an rɛy Bentiu. Walɛ kɛ cuɔr Jesus. Bi li̱w walɛ ri mɛ kään. Ɛ lar ji̱n ɛ gɔaa yi̱ ri mɛ kään. Kuoth Nhial bɛ cuɔ̱ŋ kɛn kɔ wa̱rɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri tin ya̱r rɔ̱dɛ mar. Ba rɔ moc kɛ unite kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal, ba kɛ rɔ̱dɛ moc kɛ kuäärä, ba kɛ kuɔ̱m dhɔr kɛ rɔ̱dɛ. Bɛ te wee mɛ yal nuɔ̱ɔ̱r. Yakɛ ya li̱w yakɛ ya cu rɛy ro̱l yakɛ ya cu rɛy ro̱l. Junub Sudan yakɛ. Li̱w kɔn ciaŋ in ɛ jäl ɔ kɛ kui̱diɛn kɛn ti yal ja̱ŋ. Kä kɔn mɛ mat nɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri tɛm mi dee kɔn tɛr dee kɔn luɔ̱ŋ ɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ mɔ duŋ thilɛ wä ŋäc yɛ kɔn ɛ guäth nɛ ŋu ko̱ kɔn Ugandese. Cɛ kɔn ko̱ Ugandese kɔn ko̱ dam ɛ sɛriɛ ba kɔn mɛ näk kɛn. Fi niɛ ka kɔn luɔ̱ŋ gi̱ kɛ riŋ dɔɔr. Dee rɛ kui̱ wä kɔn ɛ buɔ̱m nɛ. Ŋun dɛŋ ca mun a Kuoth nuɔ̱ɔ̱rä mɛ buum. Ŋun dɛŋ kɛ ɣöö jɛn. Nɛn Jesus ya mun a Kuoth ka wa̱i̱ ni yiɛ Kuothdan mi go̱o̱rä thuk, mi go̱o̱rä thuk nuɔ̱ɔ̱rä mɛ thuɔ̱ɔ̱. Ŋun dɛŋ ya mun a Kuothdan kɔn nuɔ̱ɔ̱rä, a Kuoth ro̱o̱l nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö bɛ nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kɛ buum bɛ kɛ lärä kä. Kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱m thil guɔ. Ɛ gɔ̱a̱k ɛ Ŋun dɛŋ kä kɔn, ɛ gɔ̱a̱k ro̱o̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋun dɛŋ ɛ gɔ̱a̱k nuɔ̱ɔ̱rä mɛ ya mun, ɛ ɣöö dɛŋ pal kɛ Ŋun dɛŋ pal kɛ jɛ kɛn, ba näk kɛ ɣɔ̱k, kɛ pek go̱o̱r kɛ kɛn. Ti kɔn tin pal kɛ, ti pal kɛ Jesus kɛn ɛ pal kɛ kui̱ kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r bɛ jɛ raan nuɔ̱ɔ̱r a bä lɔc jɛ moc kɛ ɣöö ɛ bi nuɔ̱ɔ̱r i̱ cuɔ̱ŋ ala kɛl ba ko̱r ja̱a̱n ba lɔ̱ŋ ɛ kɛn. Bi tin pal kɛ Ŋun dɛŋ kɛn, Ŋun dɛŋ ba nööŋ raar ba buɔl kɛ diɛɛr kam raar ba kɛ puɔ̱ɔ̱r ba näk kä ɣɔ̱k bi Ŋun dɛŋ na luäk kɛ cor Jesus. Bä na luäk kɛ ko̱r ɛmɛ walɛ banɛ tɛɛr ɛ puc ɛ dee mɛ kään. Ɛ pɛ 26 mɛnä. Jɛ kɔn mi naŋ Junub yɛn ja̱a̱ŋ. Jɛ kɔn dee mɛ nööŋ banɛ nyuur kɛɛl ɛn ɛ thilɛ ja̱a̱ tɔ̱ɔ̱n. Bia wä ra, bia yɔ̱ɔ̱r a rɛy rol nuɔ̱ɔ̱rä a tɔ̱ɔ̱n, yɛn a yɛ lo̱r rɛy rol nuɔ̱ɔ̱rä kalis. Kɛ wee a dee kumɛ ja̱ŋ ni ciaŋ dee nɛ kun la cuc. I̱ gua̱n nɛ riŋ raar kɛ ko̱r. Bi gɔ̱a̱r riŋ ba guic kɛ gua̱n nɛ ni yɛ thi̱i̱n ni jiaŋ. Kɛ gua̱n nɛ thɔn a ria̱a̱diɛn dee nɛ rɛw tɛt kɔk riŋ kɔr kiɛɛr ya mäŋ kiɛɛr ya nuɔ̱ɔ̱r ya kɔakɛn. Juɔ̱ɔ̱r ya nuɔ̱ɔ̱r dee dun mar kɛl a kiɛɛr kɛ bia na nä yɛn ya kilap. Useless man ni ti jiä. Dee rɛ wee kɔak yɛn ya kä. Kɔak wee kɛ li̱eŋ wä yɛn. Ma ti yɛ guäth jɔt wun ɛ buɔ̱ɔ̱c. Wä la bɛ ŋa̱n yɛn. Yɛn män yɛ tɔk ti kɛ ni kun la thɔr kun kɔ ba yɛ ri ma kiɛɛr ya kä. Kä ji̱n mi näk gat nuɔ̱ɔ̱rä ti kɛ riɛk. Ji̱n mi yi ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä gat nuɔ̱ɔ̱rä mi yiɛn a ti kɛ riɛk ma di̱i̱t. Kä ti kɛ riɛk ma di̱i̱t luk ma di̱i̱t raŋ ma kɔn cäŋ nhial. Ko̱r ban kun la ɛn nhiaŋ Jesus kɛnɛ Ŋundɛ. Ɛ ko̱r ma jiɛ. Ma wä yɛn rom mi ya jɔɔr rom cäŋ nhial. Kä banɛ thiɛm kɛ piɛm kɛnɛ ja̱ŋ kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri ko̱r in bä mäni mi cäŋ nhial. Ma rom na ma nyieny nanɛ. Yiey nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ yiey ja̱a̱n ya̱ dee mat guäth kɛ mi dee rɔ kumä nɛ. Bɛ ŋa̱c nɛ ŋɔa Jesus nɛ ti yar liŋ nɛ piny. Kä bɛ ŋa̱c nɛ ŋɔa ɛ Ŋundɛ ŋɔa mɛ tekɛ piny car liŋ ja̱ŋ kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Gua̱l ɣöö banɛ thi̱n kɔn diaal, luk banɛ luk thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ ɔ, ka yɛ ŋa̱c ɣöö banɛ rom cäŋ nhial a puc ja̱a̱ŋ kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ. Luk dan bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ni bɛ Jesus bɛ gäi. Kɔn luk nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛnɛ ja̱a̱ŋ bɛ Jesus gäi puc. Gat nya Mɛɛri bɛ wi̱c ɛ gäi kɛ ɣöö ka nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛnɛ ja̱a̱ŋ ciɛ mi cäŋ ji̱ raan li̱w, ja̱a̱ŋ mi ɛ li̱w la ɣöö dee wä dee kueny cuɔ̱ŋ. Dee cuŋ ti̱c jɛ lä ŋɔ̱ɔ̱r ɛn ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ dee cuŋ ti̱c jɛ lä ŋɔ̱ɔ̱r. Dee ja̱a̱ŋ käp dee cuŋ ti̱c. Dee län ɛ kɔc duëël. Dee tɛɛ la mun. Ca dee mɛ kuɔ̱ny mi ya gaat nuɔ̱ɔ̱rɛ ya kuɔ̱ny. Ɛŋu mi li̱w kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rɛ kä tia̱a̱ thi̱n. Ba ka nuɔ̱ɔ̱rä ni ciɛ wal ma ya wä nak kɛ ja̱a̱ŋ bi nuɔ̱ɔ̱ri bɛ raar, bi ja̱a̱ŋ bɛ raar tɛɛr ram ram minɛ. Minɛ nuɔ̱ɔ̱ri bɛ bä kɛ raar. Ɛŋu na gaat ja̱a̱nä. Kä ma ya gaat nuɔ̱ɔ̱rä na ci lɔc juɔ̱ny jiɛ gaari. Nuɔ̱ɔ̱ri. Kuoth Nhial ya dual päl kɛ jɛ. Mi nuɔ̱ɔ̱ri li̱w thilɛ nuɔ̱ɔ̱rä bä kɛ raar ma dee wee bä. Ɛn walɛ ya nuɔ̱ɔ̱rä na. Wa wara rac. Wara yɛ lat. Ba kɔn ji̱ yiɛn. Wara lat. Mi luthi na yiɛn kä ji̱n yi̱ yäŋ yi̱ tek kä thi̱n ji̱n te ni wä ti ma ti luaak bi kun. Ar yak min ti raar ma li̱w rɔ ji̱n kɛ bɔth thi̱n kä mɔ ji̱ thil luthi. I̱ tɛ̈rɛ wä dee rɔ dee ko̱o̱ŋ ɣɔaa. Dee rɔ dee ko̱o̱ŋ ɣɔaa. Dee wä nyuur kä thi̱n ji̱n kä wä dee nyuur raar ko̱o̱k gaat kä thil kɛ athɛn ti raar ti raar. Ma fik fayda athɛn. Ti ji̱ fayda kä Junub Sudan ko̱o̱k thil ma läri. Tɛ̈n dee wä mi yi wä luaak mɛ ɛ yiɛn bi ba i̱ ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ko̱o̱k filan ɛ ya yiɛn ba i̱ loc. Bi tëëk kɛ ko̱o̱k te ba ji̱ kɔakɛn ko̱o̱k ji̱n ɛ puc ba i̱ loc. Lakin ji̱n mi tɛɛr ko̱r. Tɛɛr ko̱r luɔth kɛ ji̱. Lakin mi ji̱n i̱ kam duel yɛ thɔl. Kɔ ji̱n wun ti fa ben ti wun ti te kä Junub Sudan ti la yɛ do̱r mi al nuɔ̱ɔ̱r ti yɛn a puɔl lɔ̱ŋ. Nɔnɔ bia jal kam duel yɛ thɔl kua yɛ lom a Kiir. Kiir kumɛ yɛ la duŋ ciëndɛ. Kiir bɛ jal yɛ kumɛ yɛ kam nyaadɛ yɛ rɔ nya kam cɔ nyaadɛ yɛ kam näärɛ kɛ gat waydɛ. Kumɛ dee la duŋ ja̱a̱nɛ ni ciaŋ. Kumɛ ni ciaŋ dee la duŋ ja̱a̱nɛ ni ciaŋ. 24 saa dee ni nɛn ni ja̱a̱ŋ. Rɛy kumɛ kä. Nyɛ jäl ŋɛ jäl kɛ riey a kär model. Lakin nyin wärä jäl riey a kär model. Derɛ ji̱ kɛ ŋu? Kä thilɛ kuäär, thilɛ däman kuäär, ci gua̱n la kuäär, ci däman la kuäär. Lakin nyɛ ja̱a̱ni kɛ ɣöö bɛ ja̱a̱l kɛ riey a kär model bɛ duany kɛ ciötdɛ, kɛ ciöt cueecdɛ bɛ duany kɛ ɣöö kɔk a gua̱n kɛ mal gua̱n. Kɛ mal duŋ Junub Sudan. Lakin nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä yɛ riey dee kɔr kɛ ɣöö dee kɛ kɔr kɛ leŋu. Kä nya wur ma yak. Guurɛ yak riey kɔr ji̱n. Ji̱n nyɛ nuɔ̱ɔ̱r di riey kɔr. Ji̱ ja̱a̱n diaal kɔr kɛ ria̱th kɛn ɣa̱a̱k kɛ model, lakin nyɛ nuɔ̱ɔ̱r yɛ riey dee kɔr. Ɛŋu yɛ duɔl a Kuoth Nhial? Tɛn a nyier buɔ̱m buɔ̱m te gɔ̱a̱r te i̱ gɔ̱a̱r ɛ ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä te dee kuɔm dee tekɛ barlaman dee kɛ lät thi̱n nyin nuɔ̱ɔ̱rä te i̱ a xerrijin te i̱ gɔ̱a̱r ɛ Katum. Tɛn a dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä te i̱ gɔ̱a̱r ɛ Katum te te xerrijin te dee gɔ̱a̱r. Kä i̱ gɔ̱a̱r kä Uganda bä dee wec dee nɔŋ raar ɛ kɛn dee kɛ kuɔm dee män tekɛ barlaman dee män muɔc kɛ hizib dee wuni muɔc kɛ hizib dee män dee tekɛ human right. Dee män dee kɛ lät. Dee raan gak kɛ luɔ̱ŋ kɛ ka̱p. Walɛ yɛn kin cɔw ru lät run kɛnɛ muɔlä. Derɛ lät ko̱ ram mi ji̱ gɔ̱a̱r mutaalim nɛn a xerrijin mutaalimin ma bi nar fu i̱ yɛ ci ŋa̱cnɛ jɛ. Lakin nyɛn nuɔ̱ɔ̱rä di lät kä barlaman kɔ ŋa̱c kɛ yɛ wä nyɛn nuɔ̱ɔ̱rä lakin nyi ja̱n lät kä barlaman ba kam kursi mi gɔaa a can bär luɔ̱ŋ a lät kä lakin a dee kam nyɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Derɛ ŋa̱c bɛ wä jɛn nɔnɔ tɛkɛ jɔk. Run nuɔ̱ɔ̱rä walɛ ni mɛ kɔn wä banɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ter kɛɛl. Banɛ Kuoth Nhial thiec puc kɔn in pal kɛ pal kɔ Jesus bakɛ niɛn pal kɛ wuɔr kɛ kui̱ rol nuɔ̱ɔ̱rä kɛ wä bia Kuoth Nhial bia moc kɛ mat. Yɛn in diɛl in pal ɛ Ŋundɛŋ kɛ Ŋundɛŋ bo̱o̱ŋ ca dee päl mänä kɔn ŋäth mɛ yɛ Ŋundɛŋ kɛ wä Kuoth mi nuɔ̱ɔ̱rä mɛ ya mun. A Kuoth dan ɛ go̱k kɛ kɔn yɛn mɛ ya Jesus mun ɛ go̱k te ya lar ɛ Ŋundɛŋ kɛn debate yɛn te ya lar ɛ dee dan ɛ go̱k te kɔn kɛn i̱ ben kä Jesus. Kuoth dumi pal i̱ pal ɛ jɛ kɛ kui̱ rol nuɔ̱ɔ̱rä kɔn in pal kɔ Jesus bakɛ yɛ pal bä kɔn yɛn in diɛn pal ɛ Ŋundɛŋ pal ɛ jɛ. Kɔn yɛn män diaal ti kɔn ti wi̱i̱ muɔ̱n ti ji̱ dap tin cuc kɛ kɔn män. Kɔn lua̱nɛ gat kɔn kɛ wä banɛ pal banɛ ter kɔn mat ma tɛm mi la ŋɔ̱ŋ gat kɔn bä denɛ kɛ luäk. Ɛnɛ ɛn jɛn go̱r kɛ wi̱c muɔ̱n ɛn a ko̱ kɔn mi wanɛ ko̱ tɛr kɛ ja̱ŋ ja̱ŋ bɛ kɔn luɔth. Män diaal bäk raar tɛr na ko̱r kɛ gat kɔn gat kɔn kɔn ti ja̱ŋ nɛ kɔn män. Gat kɔn bikɛ buɔ̱m ko̱r ɔmɔ ba tɛr la kɛn. Cɛ dee gɔaa ɣöö run kɛnɛ mɔlɛ danɛ ɛn ɣöö kɔn kɛnɛ kɔn ga̱a̱c nɛ kɔn ga̱a̱c nuɔ̱ɔ̱rä nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ gääc yɛ cɛ dee gɔaa. Ɛn walɛ nɛ mɛ kɛ ciöt Jesus kɛnɛ Ŋundɛŋ buɔ̱m Kuoth Nhial bɛ kɔn kam dhɔran banɛ nyuur ciëndan kɔn gaŋ nɛ ciëndan. La liŋ kä muslimin yɛ kul jiö jalab yɛ kul jiö ciökdu kɛnɛ tewdu. Ardu yɛ jiö ardak martak. Ɛ dundu. Jalab li̱w wi̱i̱ gankɛ mi̱eth gankɛ kɛnɛ wecdɛ kɛ ciekdɛ kɛ naŋ diɔ̱k. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛnɛ ji̱n mi Kuoth mi kɛrɛ ji̱ mɔnɛ buɔ̱m lɔaac ci dee mi la raan. Kä ɣöö ji̱n mi gueth kɛ ɣöö ji̱n ji̱ raan mi käm cɛk thi̱n mi käm ji̱ raan rɛy na yɛ tämɛ ti rɔy kɔn ji̱n mi gak ni pa̱ny kɔn ji̱ wäc ben wäc ben a ko̱th ɛnɛ tɛɛr. Dee ram mi juɔc kɛ dee ram mi ya juɔc dee wä nyuur ciëndɛ. Dee duun luɔth yɛn a jɛ mi a luny ni kɔn a Kiir go̱o̱r yɛn a ko̱o̱r tɛɛr mi yɛn a yɛ tim. Mä tiɛm ni ko̱o̱r ran ɛmɛn a kɛɛl a Kiir mi ya kɔn a jiök kɛ tɔ̱ mal ma yɛ dup yɛ mi ya yɛ ta̱k ya dup ni dhɔr ya lä. Ɛ dir ya ŋu ɛ Suria. Ɛ Bashar Assad dee ni dup. Dee ni dup kɛ dup ɛ ya dup ni jɛ kɔn te pa̱ny ɛn te Suria mɛ ya dee kɛn ko̱o̱r ba nyɔɔny nyak ba jɛ la guɛy naŋ gɔaa ba te tik tik. Ya pärɛ riɛl ba tɔ̱ ko̱o̱r mi lar kɛ ko̱o̱r gɔaa rɔ te tik tik. Ca kɔn dee ya ja̱ŋ kɛɛl ja̱ŋ kɛɛl mi thil mi dee mi luɔ̱ŋ kɔn bɛ ta̱nɛ kɛ mäc yɛn a jɛ. Kä nɛ ji̱n nɛ kawai wä nɛ te raarä mä ji̱n mä yi ka̱t ɣɔr ji̱n thiac di̱t mi wä ji̱ mäc. Mä go̱o̱r nɛ mäc dee wä dee nɛ wä imarat dee rɛ kuɔ mäc bä. Mi ka̱nɛ kɛ ja̱th mi la thiac di̱t nuɔ̱ɔ̱r mä ya thiac rɛ kuany ya wä nɛ dhɔr mɛnɛ imarat dee yɛ muc mäc. Nɛ kawai dee yɛ muc kɔ kawai mi thiac dual dee ji̱ bɛ yi muc mac kɔ wä dee dhɔru. Ya wä dufiɛn diaal. Walɛ mi yɛ jiɔn walɛ nɛ kuäär Trump mi yɛ jiɔ go̱o̱rä mä yɛ walɛ Trump go̱o̱rä kɛ wa dhɔrä wä tɛɛ mi walɛ rɛ kɛ dee kam ji̱ kɔŋ ŋäc yɛ bi dhɔrä wä dä bɛ nyin kulɛ bä naŋ. Ɛn thiac di̱t diaal ni ɛn thiac in thiac kɛ baŋ thiac kɛ hadaf jɔk burä lɛ rɛ yio̱w bi mäc kɔ rɛ ko̱r dɛ babat. Bi nyieny na ɛmɛ ti te min tɛɛr a ko̱r kɛ jɛ lak dɛ panyɛ ŋäcnɛ ɛ kɛ mal ɛ kɛ mal Sudan. Kɛ mal kɛ ti yɛ lar jɛ nɛ mal dee bä dɛ yɛ wä thɔŋ mi yɛ wä kä Imarat. Yɛ rɔ dee wä no̱o̱ŋ mäc dababat mɛn wä sayarat. Ɛ nyɛn buɔ̱m wurän. Nthɛ ni gat rɔ yal Hemeti lɔth kɛ yɛ kɛn jalabni. Hemeti nyɛn a bur na kɛ wi̱i̱ kɛ run diɔ̱k kɛ jɛn Hemeti. Yɛn ka nuɔ̱ɔ̱ri raan lɛ yɛ Hemeti. Ɣän ma ɣän a kuny kual la wut te pany ɣän ri bɛ kɛ mar ko mɛnɛ kual la wut dee wä nɛ Imarat dee rɔ lär kä yo̱o̱kä dee rɔ ko mäc dee rɔ ko dababa dee rɔ ko mäc dee rɔ ko dee rɔ moc hizib dee rɔ moc kuäär dee thiac. Ben dee kä yɛn Salva Kiir dee kɛ cuɔ̱ŋ cio̱k kɛl. Mä yakɛ dee cuɔ̱ŋ cio̱k kɛl ciɛ ɣän. Ɛŋu ya yɛl thiac yɔ raan lɛl ɛ wä bi rɔw lɛl ɛ mä yi thuɔ̱k thɔŋ ya yi lo̱o̱n a diɛɛl ben du ben bi ben ɔ. Ko ji̱n mä ti yio̱w na diɛɛl wä kɔɔru. Thi̱n mä ji̱n kuan buath ŋam dee ben kɔɔru kuan buath ya rɛy dɛ kɔc liŋ. Kuan buath rɛy dɛ ya liŋ ko ji̱n kuan buath ŋam dee liŋ. Salva Kiir ma tɛ yio̱w ji̱n mä kɛn kulɛ ŋa̱r ɛ jɛ. Ji̱n mi yi thiac dee pa̱ny yɛ Hemeti dhɔr mɛ dhɔr dee cuɔ̱ŋ. Lɛn lɛ thiac thiac yi thiac Hemeti. Ŋu yɛn thiac thiac Hemeti mɛ banɛ nyieny ja̱a̱ŋɔ. Ko̱r mɛ lar jɛ naŋ gɔaa yɛ puɔ̱ny nɛn i̱ bo̱r. Mi yɛ ŋäc naŋ gɔaa. Ɣän mɛ la wa wur dee yɛn ɛ Hemeti dee thiac ni dɔ̱. Dee kɔ mäc dee baba dee rɛ kɔ musayira dee rɛ moc jiec dee jiɛn i̱ dup. Kɛ yio̱o̱k kä dee ka̱m jɛ. Ji̱ dup nan mi dak ki̱t muc dee lan ŋot ti lat thɛn ti nyin a Katum. Car kɛɛl bä dee dup. Dee dup dee näk thi̱n näk ga̱a̱r kä luɔmä kɛ kɛ lɛl kɛ di wä ha̱a̱ thal la Junub nan dee cuɔ̱ŋ cio̱k kɛ wi̱cdɛ wee ja̱ŋ wala Kuthum. Wi̱cdɛ wee ja̱ŋ wala Kara. Dee dup right now. Ɛ ko̱r jɔɔ yi ben ɛ ko̱r kɔn ko̱r wee bur bɛk kɛ jɛ gɔaa lat ɛ jɔɔ nyieny na jɔɔ. Kuan ɛ lat ɛ wä nyieny na jɔɔ kuar kɔn tɔ gaat nuɔ̱ɔ̱r ti man piɛr ɛ kul dhɔny kiɛ. Bi li̱w yɔn ɛ walɛ. Ɔ bi wä nikä kä ji̱ ni gaat nuɔ̱ɔ̱r na ɛ bi nyɔn nɔŋ kuäär wä kɔ ɛ ŋɛ wä näk na. Tɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r mɛ dee nɔŋ kuäär kä näk na dee nɔŋ ji̱ leŋu. Awu. Lɔ jɛ ɛ tɛth lɔ ŋäm ni bakɛ ɛ tɛth lɔ bab la ni ɛ kɔn kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱r ɛ ko̱m mi yɛ lat ɛ moc ji̱ thɛ mi gɔaa ɛ in just time. Ko yia gat a bi̱em nam yia kä nä ɛ in just time. An ji̱ thith man te rɛy ri nɔ. Ban lɛ yɛ dup. Kɛn a guir kɔn ko jɛn mi ka kuën ti dan kɛn a nɛ ja̱a̱ŋ yan a dee mi päl kɛn Junub nan. Cɛn di mi päl kɛ na kɛn a ciaŋ yɛ pɛɛt bia kɛ nä yɛ rɛc bia kɛ cɔp bia kɛ tet ful kɛl bia kɛ moc ibaat jama yi. Bi rɔ jɛn cuɔ̱ŋ ba rɔth a ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ bi na kɛ ko̱r ja̱a̱ŋ a debip ap na wam yɛ ŋäc. Ja̱a̱ŋ a debip mi bur nyieny bɛ jɛn ja̱a̱ŋ ɛ kɔn kɔc. Gar ma len. Gar ma len. Ni kɔn wär ŋäc yɛn ja̱a̱ŋ di̱t ni ma len gar mɔ len ciɛ näk. Kin gar mɔ len mi näk ji̱ ciɛ gar mɔ len. Ni yɛ ŋäc naŋ gɔaa gar mɔ len mi näk ji̱ ciɛ gar mɔ len. Ɛn ja̱th yɛ lat ɛn walɛ yɛn gar nuɔ̱ɔ̱rä mi wɛ yɛ ja̱a̱ŋ walɛ. Ɛ gar wun pan ma len wun pan ma len mi ta rasa. Ciɛ gar mɔ len jɛn ja̱a̱ŋ. Ɛ gar ma len ko̱o̱r wä gua̱n ko̱o̱r wä jɛn ja̱a̱ŋ ciɛ dɛ muɔɔr. Ɛ gua̱n ko̱o̱r wä jɛn. Gat mɔ leni kä cɛ nyin ji̱ luäk ni ji̱ mi ji̱ tɛth bɛ jiɛc. Lakin ja̱ŋ ɛ a duudan kä Junub Sudan. Ɛ a duudan mi yɛ ŋa̱c naŋ gɔaa. Ɛ a duudan ni ja̱ŋ. Mustahil nit hanu. Te te fi het Denka. Yɛ nɔ lɔŋ wä ja̱ŋ a bi̱em nɔmɔ yia kɛn lɔ yɛ tɛth yɛ lɔŋ ka nuɔrä. Gaat ma yɔam ti yia ja̱a̱ŋ na lɔ yɛ tɛth yɛ lɔŋ kɛ tɛth mi a bärɔk lɔ ran tɛth lɔ ciɛ mi tɛth lɔŋ. Ku nɛl bɛ cuɔ̱ŋ kɛ riɛ ja̱a̱ŋ ti kɔŋ a ben. Jɔy nɛ kɛ thi̱i̱n ku wa ŋa̱c wɛ ŋa̱c ɛn ja̱ŋ wä cop ɛ puɔ̱nydɛ mɛn jɛn bɛ ka̱k kuŋ wɛ lan amal. Wɛ a kui̱ in Salva Kiir mɛ yɛ ŋa̱c rɛ riɛk ma cɛ rɛ yɛ ko̱o̱t tɛɛr ɛ puc. Ciɛ jɛn ɛ yi wen ɛn lan amal kɛ riɛk naŋ rɛy. Ku ŋäc ɛ ya ŋuc bi luk bäl tha. Ɛ ku mëë rɛy yɛn dɔ̱a̱r. Ya wä rɛy ya wä di̱th am. Kuɔru naŋ rɛy kɛ ɣöö ya bi nyieny na. Cɛ kuɔru naŋ rɛy kɛ ɣöö ya bi nyieny na. Ɛ pɛl kä jɛ jɔɔ. Kä riek kɛl ɛŋ yɛ li̱w Riek Machar kɛl dee ŋu la̱r kä Junub Sudan dee Riek mɔ dɔ̱ŋ nyɔɔ diee dee kuɔm. A näk ɛ Riek mɔ a wurɛ mɔ gueth ɛ puc jɛ näk ɛ Riek. Kɔn Riek thil biɛr mɔ yɛ la̱r kä jɛ. Kɔ ŋäc Riek buɔ̱m dee kɛ buɔ̱m ni rol nuɔ̱ɔ̱rä kɔn buɔ̱m nuɔ̱ɔ̱rä jɛn a te Riek. Yɛn yɛ kuɛn Riek rɛy thi̱n ji̱n yɛn ti kɔŋ ti bɛ kulɛ wä sɛ yɛ rɔ raar wianɛ shamal yamin kä yɔar a kɔrɛ. Ɛn jiöt ya nuɔ̱ɔ̱rä ya rɔ kɔa kɛ ja̱ŋ. Nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö bia li̱w ni kam mi tɔ̱. Wur wa bɛ jiɛn a ga̱a̱r lia̱a̱ ji̱n wä bɛ jiɛn a ga̱a̱r a ri naŋ kɔa yɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ mɛ yakä näk pan gat ja̱a̱n inɛ kä kɛ ri̱ŋ in dial in ja̱a̱ŋ. Ɛ ya gat a biɛm nam nɛ ɛ biɛm nam ɛ ci thɔw ɛ biɛm nam mɛth a biɛm nam ci thɔw ɛ ya mɛth a biɛm nam nä kef mɛ ya kɛ näk mɛth a biɛm nam. Mëë nak kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä nëë daanä kä Nathɛr kuakä lɛ näk kɛ kɛmɛ kɔli ya cio̱k kɛn diaal yuɔ̱p ja̱ran cio̱k kɛl kä gat tëk rɛy bi luɔ̱ŋ ɔ ben rial kä ruŋ kɛnɛ muɔlä gua̱a̱kɛ. Ëë gua̱a̱kɛ. Ɛ ɣöö dee gat nuɔ̱ɔ̱rä yɛn gat nuɔ̱ɔ̱rä ŋuan jiɛl kɛ kɛ cio̱kiɛn. Ja̱ran kɛ cio̱k kɛl ya waŋ pek kɛl gat nuɔ̱ɔ̱rä thil alam thil a jɛ kɛ kui̱diɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Ŋual dee ni bi la kuany ja̱a̱nä. Tɛth lɔaadɛ bä kamɛ te ya ko̱o̱t tɛth. Pan a jɛ ya gat ja̱a̱n a bi̱em nɔm ya kɛnä. Nhɔk yɛ dɔ̱ŋ nyin buɔ̱m nuɔ̱ɔ̱r mi la go̱o̱rä ko̱o̱t ja̱ŋ mi wan liɛl nyiman fer mac kɛ tɔɔŋ banɛ liɛl nyiman fer mac kɛ tɔɔŋ. Ja̱ŋ bɛ yɔɔr a lar yɛn a gɔaa bɛ ma lar. Nɛ gat ma cär bɛ lony. Nɛ kuun a gat ma cär yɛ yɛn mi wa thar nyiman kɛ tɔɔŋ bɛ jiö bɛ rap bɛ luee nuɔ̱ɔ̱ri. Ko̱o̱t ŋäc liɛŋ kɛ rɔy liɛŋ kɛ rɔy liɛŋ kɛ rɔy Riek Machar. Ɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mi wa thar a wä fer mac yɛn a naŋ ɛ yi. Tharɛ mɔ wa per mac ɛn Kiir puɔ̱nydɛ pa̱ny. Bɛ riɛw jiök wä raar. Bɛ riɛw bɛ luny ko̱ŋ ɛ riɛw liɛŋ kɛ ruacdɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Thilɛ ram a dee kɛ nyɔk liɛŋ nyɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri liɛŋ rɛy Riek Machar kärɔadɛ. Riek Machar jiök kɛ banɛ wä mac dee kɛ wä mac kɛɛl ɛ jɛ. Kɛ wä kuäärä kä ya lar kä desturi na wanɛ kä ca lɛ Ŋundɛŋ kɛ wä yɛn ɛ bi kuɔ̱m. Kɛ wä ca Ŋundɛŋ ya futu Ŋundɛŋ bä ya mun ɛ kuäär bä ca lɛ bä ya kä lar kɛ wä Ŋundɛŋ riɛw ɛ kuääran yɛn ɛ dee lo̱k. Kɔn ɛ nyaadu bä ya wä bä la lär bä ciɛ lo̱k thil ram lo̱k nyaadɛ ɣöö lär thil ram lo̱k gatdɛ ɣöö kuël. Ɛ kuël lo̱k ɛ gatdu. Cuɛr mi diɛw yɛn ɛ jiäk jiäk raan ɛ duundan ɛ diɛw. Yan ɛ dee kuakä raan. Riek yan ɛ dee kuakä ja̱ŋ. Cäŋ jiäk riɛk riɛkdan ɛ duundan den ɛ bɛ lär jiäk kɔn. Ca dee ya̱a̱ ram ɛ däŋ. Di thɛn ɔ ya̱a̱ ni kɔn ɛ jɛn ca kɔn dee ya̱a̱ ja̱ŋ. Kä ya dee ya̱a̱ ja̱ŋ nuɔ̱ɔ̱r ɛ diɛw. Mɛ kulɛ ŋuɔ̱n a kɔc kɔc ciɛŋ na yɛ diɛn i̱ dɔ̱a̱rɛ ɣöö te gat mɛ cäärɛ. Yiëë mɛ bɛ raan gat mɛ cäärɛ la in tɔ̱ɔ̱c kä jɛ. Ɛn Kiir ba rɛ ji̱ mi Jubɛ nan bɛ lay lay kɛl. Yɛn nyiman ba yuɔrɛ yɛ raar. Cɛ bi kui̱ ni thuɔ̱ɔ̱dɛ nɛ ɛn ja̱ŋ. Ɛ la̱r ɛ yɛ. Ja̱ŋ jɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ bi kui̱ wal rɛy rol nuɔ̱ɔ̱rä ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri Riek Machar wee lony yɛ la yɛ wi̱i̱ ja̱ŋ. Ba liɛl ni juɔc raar rɛy rol ko̱ ni ŋut kɛ na kɛ ko̱ ilɔ̱ŋ ɛ duŋ ria̱c jɔ. Riek cäŋ bɛ la däk kɛ bɛ rol nyaŋ ki̱i̱rä. Bi ciek jiäŋ a yiɛt a kuëër a wi̱i̱dɛ. Ba män kiɛ lom ɛn dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä, ba män kiɛ ŋa̱th a ka nuɔ̱ɔ̱rä kä ba nyiek kiɛ lom kä duay liɛl nyiman yɛ raar bikɛ yɔɔr raar. Ɛ rol nuɔ̱ɔ̱rä. Ko ŋa̱th yɛn ɛn gɔaa gaat rol nuɔ̱ɔ̱rä ko yɛn wun te buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Yɛ run wun päl. Gan nuɔ̱ɔ̱rä yɛ run ɛ päl. Nte rɔ guiy yɛn walɛ ɛn kiɛ jɛ hawan fil mara ka humar abhan. Yɛ ra gaŋ riɛk ɛn te di. Gaŋ riɛk ma cɛ gaŋ rɔɔdɛ riɛk. Gat ma cɛ riɛk gaŋ luak gaŋ rɔɔdɛ riɛk yɛ ra gaŋ lay te di ɛn kiɛ. Kɛnɛ kɛn duɔth ja̱a̱n kɛn duɔth nuɔ̱ɔ̱rä i̱ lay kɔɔr ti wä kɔɔr kiɛɛr kɔɔr yieen wä mi ti wä kɔɔr kiɛɛr. Liɛl nyiman mɛ nɛn i̱ ɛ run kɛ waŋdɛ. Ɛ run ɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱r mi wɛɛk ɛ nɛn ɛ run kɔɔr jäŋ ɛ tɛ kɔɔr ɛn ɛ wee bɛ rɛy rol nuɔ̱ɔ̱rä. Ram ɔ yɛ bɛ lia̱a̱ ji̱ kɛ däär ba̱a̱ŋ rɛy rol nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ la̱r ɛ yɛn ɛn gɔaa. Ɛ yieen nuɔ̱ɔ̱r mi nuɔ̱ɔ̱r kɔaŋ walɛ mɛ. Rɛy rɛ bɛ ji̱. Ci nɛ cuɛl Kuoth. Bɛ li̱w ɛ cäŋ ni gua̱a̱th yɛ li̱w thi̱n ciɛ bi ŋa̱c. Ko̱ di̱t nuɔ̱ɔ̱rä diaal tëë yianä kɛnɛ gaat tëë diaal ɛ yianä rɛy rol Junub kɛn li̱w bi Kuoth Nhial kɛ ka̱m raar. Rim kiɛn kɛn i̱ ba yɛ duäc kɛn. Ko̱ ji̱n mi raan ɛ rɛy rol nuɔ̱ɔ̱rä Kuoth Nhial ma col ɛ duundɛ jɔ. Ŋuɛ̈ny rɔ raan mi yieen ɛ yɛrɛ baŋ. Cakɛ yɛ ji̱ jɔ di tëë nhɔk di ɣöö ram dɔ̱ŋ di tëë di ri lo̱. Nuɔ̱ɔ̱rä ɔ derɛ ya yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Kä nuɔ̱ɔ̱ri dee nɛ ya ɛ raan. Kä nuɔ̱ɔ̱ri dee nɛ ya ram ma wä ya kɔn kɔc jɔ yɛn wä mi ŋuɔ̱t ɛmɛ yɛrɛ nuɔ̱ɔ̱rä wä la ŋäcɛ. Nuɔ̱ɔ̱rä yɛn jiäk ɛn ja̱ŋ. Nuɔ̱ɔ̱rä yɛn ja̱ŋ ji̱ bɛ luäk. Lakin guäth ɛ ŋa̱cnɛ jɛ wä ja̱ŋ kɛ ji̱ thɛmärä ka̱n kɛ ŋa̱cni. Lɔc jɛ tɛth yɛ ba bɛ la ni cukran ni nɛy ti kɔn ya ko̱ tɛth ti ya gaat ja̱a̱n ya kɛnɛ lɔc jɛ tɛth yɛ nɛy ti tɔ̱ gaat ma yam yɛ moc cukran yɛ moc thank you ni kɛ diaal. Ko ya ɛn ja̱th ma tam cɛ lar ko ya gaat ja̱a̱n biɛm nɔm ya kɛnɛ. Yɛn gaat bi tiɛw ni wiaa thi̱n gaat lenä gaat ji̱ käny gaat jɛ gɛy gaat ma yɛn dit gaat da̱ŋ. Thäŋ ni lɛr ya bi dil kɛn ko bi la yɛn kɛn wi̱c ya rɔ kum. Kɔn ɛn nyuɔ̱ŋ kɛn dɔk kɛ ji̱ ma yɛn dit kɛn ba ja̱ŋ pan a rur ba juɔc kɛn. Ba ja̱ŋ dhɔr yal ɛ yirul ba juɔc kɛn. Kɔn ba ga̱a̱r kɛ ja̱ŋ a biɛm nɔm kɛl ji̱ käny kɛ ja̱ŋ dhɔr yal ɛ dirɛ. Kɔn ja̱ gɛy kɔn kɛ ji̱ käny ba ja̱ŋ par yɛn juɔc raar. Yɛn ma yɔm kɛn ɛ leew juɔc ja̱ŋ a biɛm nɔm raar kɛ kä yɔɔr. Kä yɔɔr a gua̱a̱ bäkɛ thi̱n ja̱ŋ ya liɛl ja̱ŋ a go̱o̱r nyɔr rɛy rol nuɔ̱ɔ̱rä. Mi kɛn ba yiɛc ni kɔn kɛn banɛ yiɛc ni kɛn. Lɔ yɛ tɛɛ lɔ̱ŋ Kuoth Nhial bɛ cuɔ̱ŋ kɛl yɛ lar ni ɛn just time kɛ ciöt Jesus. Ko̱r ɛmɛ bia nyɔk ter ja̱ŋ kä kɔŋ kɛn rɔ rɔ̱diɛn nä bi Kuoth Nhial kɛ gaŋ yɛ bia kɛn nä. Yɛ mɛ ya kɔn nä kɛn cuɔl nɛ duundan. Cuɔl nɛ duundan. Kuoth Nhial yɛn cuŋ kɛl kɔn Kuoth rol ŋun yɛn cuŋ kɛl kɔn nanɛ kɛn ja̱ŋ bi yɔɔr Kuoth ɛn wä thi̱n. Nɔŋ yɛ lɔ̱ŋ ɛn ɛ wä diɛn wä lɛn ja̱ŋ lɔ yɛ tɛɛ lɔ̱ŋ. Ɔ yɛ tɛth ko ya gat ja̱a̱n na yɛ mɛ nak kɛ gat nuɔ̱ɔ̱r ya kɛn a bi riɛt diaal ŋa ma yi riet. Thil ma yi riet. Thil ma yɛ gat nuɔ̱ɔ̱r kun ɛ walɛ. Ya gat ja̱a̱n kun ɛ walɛ. Yi ja̱a̱n bɛ ra yɛn a mäc. Kɛn a guer kɔn nya yɛ tëër. A muɔɔr a liɛŋ ɛn ɛ nä ja̱a̱n ma däm. Ɛn yɛn wädɛ wäni bi Kuoth Nhial yɛ naŋ nhiam ŋundɛ ŋɛn cuŋ kɛɛl yɛ. Duɔ̱ɔ̱dun bɛ guɛny. Ŋundɛ ŋɛn a guiny duɔ̱ɔ̱dun bia wä raar kɛ ciöt Jesus. Ŋundɛ ŋɛn a guiny duɔ̱ɔ̱dun bia wä raar. Gat buɔ̱ɔ̱k ŋɛn a cuŋ duɔ̱ɔ̱dun jɛn a jäl kɛɛl yɛ. A yiëk kɔn kɛ thi̱n bɛ naŋ raar gat buɔ̱ɔ̱k ŋundɛ ŋɛn a cuŋ kɛɛl yɛ. Bɛ cuɔ̱ŋ tɛk wär wär nɛ kɛɛl yɛ gat buɔ̱ɔ̱k jɛn a pär wee. Ɛ kuäär ɛ Kuoth mɛ gɔaa lɔ̱ŋ Kuoth rol nuɔ̱ɔ̱rä. Tɛɛr a ko̱r kä cɔal a ŋundɛ. Tɛɛr a ko̱r cɔal a ŋundɛ. Tɛɛr a ko̱r cɔal a ŋundɛ kɛ Kuoth Nhial bä. Jiök yi wä raan näk. Wanɛ kɔn ni tin pal kɔ Jesus bä. Mi wä näk raan bɛ jiök wä raan näk. Pal lun kä. Kä ya kɔn pal kä ja̱ŋ. Kä ya yɛ liŋ. Ma kuan lät wä riɔp ni yɛ. Ni wal ba kɔn wä luk kɔn diaal. Nak ni kɔn diaal. Yɛn kɔn ni pal Jesus bä mi wɛ kɛ jiök mɛ yɛ na ŋuc cɛ jɛ wä na ja̱ŋ. Ba jiök kä man yak kɔ. Ba tuɔnɛ ba lat ba ram wä tɛbri. Näk ni yɛn. Thilɛ riɛk ɣän ɛn ti ŋa̱c kɔ Jesus. Palɛ kɔ dunda. Ba yɛ pal kɔ wä bia ko̱r bia lo̱ŋ bia buɔ̱m. Nä gat Israel mɛ a ji̱ lat kɛn ni ran mɛ yɛ wek kuɛth mɛ a diɛn mat ni gat Israel kɛn yɛ luɔny raar. Bɛ yɛ luɔny Junub Sudan bɛ yɛ luɔny ja̱ŋ bɛ ben yɛ tɛk kɔŋ kɔŋ nɛ. Ŋundɛŋ ja ji̱ lɛ kɛɛl yɛn nä. I̱ dom i̱ ya wä thi̱n. Cual a gurun nä Ŋundɛŋ bɛ yɛ naŋ raar. Kɛ cual Ŋundɛŋ bɛ yɛ naŋ raar puc ɛ gat buɔ̱ŋ wuɔrä bɛ te jɛ biɛt inɛ. Kɔ Ŋundɛŋ a Kuoth.